Kapten Timnas Indonesia Jay Idzes merespons absennya Maarten Paes dalam laga melawan Tiongkok. Jay bilang, skuad Garuda tetap percaya diri meski tampil tanpa penjaga gawang utama Maarten Paes. Jay Idzes tetap percaya diri meski tampil tanpa penjaga gawang utama. Kiper FC Dallas itu dipastikan absen akibat akumulasi kartu kuning. Pemain Venezia itu bilang, selama pemusatan latihan di Bali, dirinya mulai lebih mengenal Emil Audero. Meski belum pernah bermain bersama Emil di laga kompetitif, Idzes tetap optimistis karena Timnas Indonesia memiliki banyak pilihan di posisi penjaga gawang. Now because he plays in Italy and we had a lot of contact also before he did the neutralization. And so far I've only played with Maarten, so I cannot really say what the real big difference is, but we are very fortunate to have multiple goalkeepers, not only them, but also we have other goalkeepers who are really good, so we're really fortunate to have a lot of choices, so it will be a difficult choice for the coach when everybody is here.